Jengsi KARDOM kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rat on fans tame lapen pini lang li tumhan la so video long nang than ponji la bangke nali tum la thumbnail mate la anung thek ponlong iksi Karbi Anglong man kapik lang pon scheme aputhak sinali tumhan than pachini pon ikpo lapen klada detail salam la bangke kai keso nali tum la so video arlo si thek ponlong ikpo nali tumhan tuning riglo nali tum jong sila so YouTube channel long na komre milang puteke ching hon pe subscribe on latest update kilong wer japan bell arjan thek long hodas tame berpon ek dia non tang non pathek pen copy scheme ma ko son sikai planning ma la so details le lang polona la pen che than polona tang non pathek pen che than polona la pen lang polona copy scheme ma nali tuma prangsi da kicheng pen lang ponengo government of Assam office of the executive engineering agriculture Karbi Anglong dipo hin ben sepak lang pollo la so notice tak publish one matter la so advertisement publish one date 3 August 2024 la penale tumla advertisement and numbers ta me dak thek ponong exi la pen la dak tok pondo notice for farmer nale tum thek long si la pen dak puthot kapachini thulo nale tum lang poneno it is for general information to all farmers of Karbi Anglong la pen west Karbi Anglong atum fan see information dak ke pi pon thulo the last date of submission of application form for the following scheme mate la non last date kasamezi form kasamezi funds tame last date da publish poni gelo level date puthot kidam tang hot blabangke 16 July 2024 se dak last date ki pipon puthot dak pabat pontolo non na bangke 9 August 2024 an dak pipon iglo la se ning ke hanga tum la bangke nali tum jong se jogdon example jogdon ikon la pen schema men nili non nali tum hana piklang pon iko screen alo nali tum dak thek polong ji name of scheme la bangke submission of agriculture mechanization mate SMAM short from 2024 lapen 25 afar manlo lapen copy pi ava sida kepi pon mala soputhak lang ponegon kicheng si serial number name of farmer machinery lapen da kepi pon kon an apus pene si number se pipon mala soputhak lapen number 1 long labangke la sondom name of farmer machinery labangke village level farmer machinery bank mate VL FMP labang kelasona general atom afanda EC an pipono SC atom fan 00 mate general pustame Karbi Anglong is Karbi Anglong along se ke pipono lapen ST atom han kethom kaduka wepen dak pli an lap Karbi Anglong district of fan bangke lapen west Karbi Anglong labang ke general fan ave lapen ST fan hini apus number ta dak hini ansi west Karbi Anglong fan pipono lapen government subsidy dak nali tum thek polong ekpo 90% or maximum 9.50 lakhs lapena son thak thak se dak number 2 along tame pipono power teller afan tame general atum west Karbi Anglong pen 15 an pipono lapen west Karbi Anglong labang 6 an son thak thak se da ST atum 19 Karbi Anglong ke lapen west Karbi Anglong 20 kaduka wepen power teller afarman la bangke is Karbi Anglong la bangke total 34 la pen west Karbi Anglong afan 26 an dak pipon po la pen maximum subsidy balasona maximum 1.25 lakhs anse dak pipon eglo la se ning khang farmers atumbang nali tum jong se jogdon example nali tum prabjin pen jogdon egon ladak puthot ki topon do thulak nile nali tum phana piklang pon ekpo the screen lo nali tum thek ponong exi interested farmers ASG lapen FPC SHG atum stameda apply don long mate self help group atum ta apply don long lapen farmer la son thata se apply don long lo group and angpo lapen are requested to apply the prescribed format of the executive engineering mate agril Karbi Anglong difu the assistant executive engineering agril Hamran subdivision Baithalangso within 9 August 2024 listening ke hang a group farmer atum jongsi nanglitum subsidy pen power teller the village level from machinery la bank jongsi nanglitum apply don ingtung pulote prabjin pen apply don the last date 9 August and the subject to 9 answer da people no the for details information farmer may contact the following mobile number of the office executive engineering agriculture Karbi Anglong difu subdivision Karbi Anglong division difu
the Assistant Engineering Agriculture Hamran Subdivision by Thalangso lasinalitum kaprek details arju iklang polda nalitum dag number KP Pondo lahini number la athak bangke Karbi Anglong East Karbi Anglong la pen lahini la bangke West Karbi Anglong as West Karbi no East Karbi Anglong nalitum jong se jogdon exi dak subsidy pen jong se apply don exi polda prabjin pen nalitum apply ekon adat la bange kom ekolo la se pini nalitum fandili puthot update ba na 1p2 iglo as ning khang atum bange prabjin pen jogdon ekon kadu kave pen village level mate VLFMP labangke dak total nalitum thek ponlong ekpo East Karbi Anglong Fund 4 West Karbi Anglong Fund 2 ando la penason tartas the power teller of the East Karbi Anglong 34 la pen West Karbi Anglong 26 and dak pi ponlo la pen nalitum subsidy ba nalitum dak thek ponlong exi la pen the solo long bang la an details thek pipon pe la sinalitum East Karbi Anglong pen pulote nalitum la athak hini number do la pen West Karbi Anglong pen pulote nalitum la aber hini number do la hini number long kolote nalitum details la pen klar dak alam nalitum arju chini ik pula pen ko son se ka flying ma ko son a process ma la tanalitum chini pon ik po la pen la so video nalitum ko an ma share on serego Karbi Anglong rasta me pala ignang la pen pachini ignang la sining hang agro batum farmers mate sai kachuk tiki atum stame kenang sot la hormu bangke la se kan maser on haletum share pone gon tangte pini video mate pini update lang bangkel online ton ponik na son update kilong verje phone haletum na so YouTube channel la bangke subscribe ko na pen adung het bell arjan thekli rastame ber ponik dena tangte do me thak me gadu kavi carbitis long kelang ara do anstame kardom to change